pasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynaldo Giao, Constantine Bless and Christopher Apemuar, Richard Paulo Rey and Ricardo Giao, Rosario Renato Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizali Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir family, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, Aiden Lopez, Chena and Sean Malyari, Danilo Santiago, James and Eliza Santiago, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Faustino and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, John Carlo and Trixie Marie Alabanza, Evelyn Nico and Micaela Remedyo, Kyla Angel Lynn and Roland Kayanan, Cora Ocampo, Tolentino Fernando and Ronaldo Santos, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Mariz Malit, John Mark Kayanan, Jesus Yumul Jr., Sheena, Roniel, Laika, Randy, Carmelito, and Lucina Kayanan family, Ferg family, Ordones family, Christopher, Zenaida, Crizen, and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Rosie Manabat, Janet Abesamis, Alvin Andrew Matthew, Ulan Paul, Catherine, Hermisa Maring. Para king birthday nang Felix David Jr. Para king makapasubling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lita and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nell Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Edgardo Gaza, Abner Eugene Gozum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joy Sazon, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Dayrit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Kristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer, and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April and Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo, Alicia and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan. Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Alderin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crizarin Gasus, Ralph, John Romel, Ramil, Rodenel, and Raymark Manlutak, Florentino and Melba Suva, Larry Garcia, Julieta and Vivian Lapira, Andre Teope, Josie Tolentino, Ronaldo Flores, Stephanie Magtoto, Leila Gaza, Kiana Cabilao, Jeffrey Cowling, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Bobby Albert Yano, Maria Cuenco, Roman and Marcel Bustamante, Nicasio Cuenco, Perla Gaza, Connie Garcia, Zarina Giao, Cristel Pangilinan, Joey De Leon, Jonel Calma, Nerbert Joseph Gaza. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parangao, Marina Osorio, Wenceslao Coñonero, Esrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Coñonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Jesus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Manalak, Louie Gozum, Josie Hinco, Edward Manlutak, Jordana Mezzetti, Gabriela Ragonesi, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolom, Edgar Gigante, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Evelyn Dimalanta, Romeo Quingquing, Nancy and Milin Barkin, Paul Castro, Miracle Bustamante, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuazon, Among Raul, Jairelbert Cabago, Carlos Casupanan, Rebecca Clemente, Roberto Clemente Jr., Charmaine Mendoza, Danilo Santiago, Claudia Lasam, Dominga Barbo, Annette Caguindanum, Jacinta Rivera, Jennifer Bautista. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto. Juliet Nugid Yumul, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Angel, Eleno, Demetria, Maureen Juanitas, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Arsenico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Obstin, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Harvin, Renato, Maria, Isidro, Erico Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria, Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Juan, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Ofelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Mariano, Mercedes, Miguel, Maria, Juliana, Teodulo, Cristina, Among Damaso, Jose, Apolonia, Roel, Virgilio, Roland, Enrique, Angelita, Federico, Roel, Rosita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Cecilia, Maxima, Peñaflor, Alejandra, Francisco, Milagros, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Emil, Rufino, Juanita, Mariet, Belinda, Marisa, Jerry, Danilo, Eufrasinia, Cesar, Consuelo, Christian Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Esteria, Nicolas, Belencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delfin, Jaime, Maria Tayag, Marcela, Nenita, Apolinar, Josefina, Pablo, Guillermo, Alejandro, Rufina Mañalac, Jano Barcelon, Teresita, Apolinaria, Jenny, Claire Frances, Edgar, Clarita, Antonio, Severina, Federico, Gerardo, Bienvenida, Agustino, Georgette, Luis, Honorata, Aquilina, Danilo, Eufrasinia, Jesus, Ramona, Benjamin, Mardy, Darwin, Jesus Joy, Jesus, Crisanta, Clemente, Marcela, Rey, Magno, Bingo, Crisan, Jeff, Marivic, Rosenda, Siriaco, Juan, Encarnacion, Floring, Carling, Clarita, Jimmy, Rosendo, Maria, Ines, Antonia, Pepe, Jano, Federico, Zenaida, Noel, Gina, Rafi, Lourdes, Rogelio, Lorenza, Lucila, Marcelito, Carlos, Socorro, Paz, Bernadette, Melania, Francisco, Louie, Erlinda, Trinidad, Irenea, Custodio, Carmelita, Elsie, Elizabeth, Felicidad, Parico, Federico, Juanito, Edwin Calma, JP, Roberto, Atilano, Concepcion, Alan Jr., Antonio, Francisca David, Laurentino, Arcelia Pelayo, Reniro, Erlinda Santos, Ayesha Richdale Lucas, Juanito, Juana, Jose, Poleng, Nestor, Susan, Ricardo, Jo, Romy, Flor, Lorna, Edwin, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Nunelon, Santiago, Romeo, Lucia, Zosimo, Renato, Karina, Teresa, Janet, Justin, Cipriano, Antonio, Juliana, Nonoy, Felisa, Gregorio, David, Maria, Narcisa, Felisa, Gregorio, David, Maria, Narciso, Mercedes, Carmely, Justin, Jason, Janet, Jonel, Macario, Remia, Pedro, Casimiro, Atalina, Narcisa, Gloria, Leonardo, at Eddie, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan saguli ing lugud na ning Dios kekatamu. Ing pakalulu na para kekatamu ngan, pasalamatan taya ing Ginung Dios kaniting bayung aldo, kaniting bayung paruminggung pagkalub na naman kekatamu. At manyawad-tawad karing dakal tang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, dakal pung salamat king lugud yu at pakalulu para kekami ngan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dakal pung salamat karing lugud da ring pengari mi para kekami. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, dakal pung salamat king ala yung sawang pamamanatindi, pamamatawad kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Makiabe ta pu. Ligaya king Dios, kekatamu at kapayapan. Pupurian at paparangalan, dakal sasamban at papaligayan, dakal. Pasalamatan da ka pauli ning maragul, maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, mayupaya. Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ligaya, Dios, pekamatas a King Dios. Ikami lalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikami lalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu, tanggapan Jesucristo, Jesucristo, Jesucristo. Ing Espiritu, Espiritung Banal, ing ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen, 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 amen. King Dios kekatamu at kapayapan. King Dios at kapayapan. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, keka ing hustisya at pakalulu mitatab mu. Kambe ning e pasabing lugud, linigtas mu kami king kamatayan at inangung makirake king bie mu. Ibuklat mu ring mata mi karing kapagmulalan a papalad ning bie iti arapan mi, ban asuyuan da kang alang takut at ayaus da kang Dios a Ibpa mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kekang kabalen a linwal mu ibat Ehipto, mikasala la at pigtaksilan da ku. Kalalagwa ra ne manggilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a biserung baka king gintung linaso ra. Simban de at deunanan sakripisyu. Sasabian da king ita kanu ing karelang Dios a milwal karela king Ehipto. Balu ku nung nu la anting pangasias a buntuk ding taung deti. Inya paburen mu ku ngeni, mua ku karela at lipulan ku la. Dapot ika at ding palipi mu, gawan da kayung metung a maragul a bansa. Dapot menigapu ya i Moises king Ginung keyang Dios, ngana, Ginu, bakit mua ka kaniting sarili mung balen a liwal mu ibat Ehipto, kambe ning maragul mung sikanan at upaya? Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binie mu karela king pagkalubanan mu lang paliping kasing dakal da ring batuin king banua, at king pagkalub mu karing karelang palipi ing sablang gabun a pengaku mung pibandi karela king kapilan pa man. Inya meyaplak ya ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sabla kung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Ibangun ku, ibalik ku kang Ibpa ku. Ibangun ku, ibalik ku kang Ibpa ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku at katapatan ibie mu kanaku. E mu sa tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku Espiritu mung Banal. Mibangun ku, mibalik ku kang Ibpa ku. Mibangun ku, mibalik ku kang Ibpa ku. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ing ain ku, O Dios ko, mamu yang espiritu, ing pusung sisisi at mapagkumbaba, kapilan man e me tanggian. Mibangun ku, mibalik ku kang Ibpa ku. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Timoteo. Pasalamat ku kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu, uling pigkaluban na kung sikanan para king obrang iti. At uling kilala na king karapat-dapat ku, inyang pinili na kung talasuyu no. Pinili na ku ban sumuyu keyo, lipat ning migsalita kung laban keyo. Subali po kaniti, ligalig ke at lepas tanganan kanitang minuna. Makanyan man, kelunusan na ku ning Dios, uling e ku balu ing daraptan ku kanita, pablasang e ku pa maniwala keya. At ing Ginu, pigkalub na kanaku ing maglapo nang pakalulu. Pigkalub na kanaku ing kasalpantayanan at ing lugud a atyu kekatamu, uli ning pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Oyni ing metung a katutuan a sukat dang tanggapan at paniwalan ding sabla. I Kristo Jesus, dinatang ya keti king yatu, ban nong iligtas ding makasalanan. At aku, ing pekamarok dili karela. Dapot iti ya kabud ing sangkan nung bakit melunus ya ing Dios kanaku. Ban king milyari kanaku, ipakit nang Kristo Jesus ing keyang kapibabatan, at maging pialimbawanan para karing sasalpantaya keya at tanggap bie alang angga. King metung mung Dios, Aring alang angga, alang kamatayan, at e mayayakit, miyabie ing kapurian at ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang minsan, linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at palpikasala ban makiramdam kaya. Mibubulungan la ding Pariseo at eskriba, ngara, "Ing taung iti makisalamuha ya at makisulu karing makasalanan." Anya selita neng Jesus para karela iting talimhaga. O nu mong ing metung kekayu atin yang dinalan a tupa at kebatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Lakwan na la ring 99 king pastulan at panintunan ne ing mewala anggang e ne akit. At nung akit ne iti, masaya neng pusanan karing pago na at iyuli ne. Kaybat kumbiran no ring kayang kakaluguran at siping bale. Sabian na karela, "Matula kung tutu uling ikit ke ing tupa kung mebating. Meko keni magsaya tamu." Sasabian ku kekayu, king makanyan mu naman mika maygit a kasayahan karin banua, uli na ning makasalanan a sisisi at painggulut king kayang kasalanan, kesa karing 99 a banal a e kailangan sumisi. O ning ing metung kekayu atin 10 kualtang pilak, kabatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Sindi yang sulu, palisan ne ing bale at panintunan neng miamasamas anggang e ne akit iti. Nung akit ne, kumbiran na la ring kayang kakaluguran at kasiping bale. Sabian na karela, "Matula kung tutu uling ikit ke ing mewala kung kualtang pilak. Meko keni magsaya tamu." Sasabian ku kekayu, king makanyan mu naman mika kasayahan karing anghel ning Dios, uli na ning makasalanan a sisisi't painggulut king kayang kasalanan. Nganang Jesus, ating metung a tau a ating aduang anak a lalaki. Ngana kaya ning bunso, "Tatang, ibie mu ne kanaku ing maging mana ku." Pirake ne ning tata ing bandi na karing adua nang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, pisali na ning bunsu ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring karelang ayabli. Karino ginastus ding pera king e hustung pamibiebie. Anyang agisan na no ngan ding kualta na, mika maragul a danup king bansang ita, at melipit yang e mu nanu. Anya mekipagobra ya king metung a taung mabandi king bansang ita, pepapunta ne niti king baryu ban manese babi. Pagnasan na ing pakabsian na nya mu ing sarili na, agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi. Dapot alang minye kaya. Anyang apiisip-isip na ing kayang kabilian, nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku at saka sawa-sawa la king pamangan, kabang aku mamamate ku king danup keti. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku kaya, Tang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing kekang ipus. Anya mibangun ya at migbalik ing anak kang tatang na. Marayu ya pa, ikit neng tata na at tutu yang melunus. Anya memule yang sinalubung kaya, kinaul ne at penuma, ngana ning anak, Tatang, mikasala ku king Dios at keka, e na ku karapat-dapat pang mayaus a anak mu. Dapot sinabi na ning tata na karing kayang ipus, Mamalagwa kayu, dala ye keni ing pekamasanting diling imalan at ipasulud ye kaya. Pasuluran yeng singsing at sandalyas. Kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye, mangan tamu at magsaya, uling ing anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie, mebating ya, dapot mibalik yang pasibayu. At migmula lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane. Anyang pauli ya, malapit king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, Nanu ing malilyari keti? Pakibat na ning ipus, Ing kapatad yu pung dinatang ya, pepapate neng tatang yu ing biserung bakang pataban, uling ing kekong kapatad mibalik yang mabie at alang sakit. Mimua ya kanita ing pangane at e bisang lungub bale. Anya linual ya ing tata at inaru ne, dapot sinabi na, Sinuyuan da kayu kilub na ning dakal a banua, at kapilan man e ra ko pepasukal a lub. Dapot minsan man e yu ku dininan anggang biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kakaluguran ku. Dapot ngening dinatang yu ing anak yung yan, a menyira king kekong pibandian karing mangarok a babai, pepapate ye pa ing biserung bakang pataban. Sinabi na ning tata, Anak ku, kapilan man kayabe ra ka at keka ing sablang bandi ku. Dapot sukat tamung tumula at magsaya, uling ing kapatad mu mete ya, makanyan man sinubli yang mie. Mebating ya, dapot ngeni mibalik ya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Atyu na ku na naman pu. E ku balu bakit e ku milako-lako. Gambalu kung dapat painawa ku bayu operasyun. Dininan na ku pung schedule ning doktor. Maopera ku tutuking bulan pu. Pakipanalangin yu na ku mu pu. Pero aliwa ya pung kuwentu ita. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, halos buung chapter, chapter 15 ning ebanghelyu nang San Lucas, ausan de pung ebanghelyu da ring mawawala. Uling puru la pung kuwentu inggil keng mawawala. Mawawalang tupa, mawawalang barya, mawawalang anak. At ing mayap a balita, ing Ginu, akit no ngan deni, uling panintunan na la. Malapit ya pu ing ebanghelyu ngeni keng pusu na ning Ginu tang Jesucristo, uling dinatang ya keti king yatu, ya mismung sasabi, ban panintunan ding mawawala. Ita ngan pu aranasan ta nang kawawalan. Balangkay mawala ing cellphone mu, mawala ing susi mu, mawala ing pera mu. Or mas importante neng kai, mawala ing kapanintunan, mawala ka obra, mawala ka bale. Or mas importante kanita, mawala la ring anak mu, mawala ing pengari tamu, mawala ing sinta tamu. Neng kai, mas importante, Mawawala ta kasalpantayanan, mawawala ta pag-asa, engkay mawawala ya naman ing Dios king bie tamu. Dakal mawawala king bie tamu. Balu tamu pu nanung karanasan na ning kawawalan. Pero ini pu ing mayap a balita ngeni, maski nang mawala kekatamu, agyu nang pantunan ning Dios, pwede nang ibalik at ibie ning Dios kekatamu, agyu tang akit pasibayu nanu man mawala king bie tamu. Aku mu pu, mewala ing pusu ku, mewala ing sikanan ku. Anggang ngeni, panintunan ke. So, makananu tamung akit ing nanu man mawawala king bie tamu? Makananu mung akit ing nanu man mewala king bie yu? Simple mu pu. Atlung bage. Mumuna. Makabaya naman pu iting homilya, ikaw mainip. Mumuna. Dapat aminan mu pa, identify mu, iklaru mu keng sarili mu, nanu talagang mewala keka, bayu me akit iti. Kaya pu, dapat tanggapan mu, kilalanan mu, identify me, tulduan me, nanu talagang mewala keka, bayu me akit iti. Ing bunsung anak, e naman mewala ing pamangan na. E naman mewala ing luhu na. Nanung mewala kaya? Ing isip na, ing sentido komun na, ing utak na yang mewala kaya, uli na ning kayanakan na. Anya nanung kwentu nang San Lucas? Anyang mimasmas ne. Anyang ikit na ne ing isip na. Anyang mekaisip ya, kanita ya mibalik king kayang ibpa. Anyang aisip na na nanung mawawala kaya. Anyang ikit ne ing utak na, kanita ya pa mekaisip, mibalik king kayang ibpa. Ing kung kwentu kekayu. Kekatayu mu ya mu pu. Anya pung mag-obra ku Tagaytay, atin kung akilalang pari, Father Soso. 20 years ne pung pari i Father Soso. Anyang mekakilala yang babai, mikebayan ne, mikayanak yang adua. Oneng gang abe na ne ing babai, gang atin yang anak. E mipaindatun. E payapa. Atin ya pa rin panintunan. Nya pinta na ku pu at pekisabian. Pilan ke pung bulan kasabi? Imisip ya, igugunaman, nang mewala, nanung mawawala kaya, o ba't e mipalage lub, o ba't e nanu. Bandang tauli pu inamin na. E ne awala ing Dios. Ing Dios atyu ya pa rin karin. E ya tinuknang ausan ne ning Apung Ginu. Atyu ya pa karin ing Dios. Dening anak na, atyu ya man o ala la, atyu la pa rin karin. Anggang mawala ya, balu da kayabe de, at dagul lang, atyu ya pa rin karin. So, e la mewala kaya reta. Nanung mewala kayang atanggap na bandang tauli? Ikit na, mewala ing kayang katapatan. Ing kayang katapatan yang mewala. His faithfulness. Maging tutu king nanuman mamaus kaya. Ining mewala kaya. E ya meging tutu king Dios, e ya naman meging tutu kening asawa na, karening anak ya. E ya meging tutu maski kaninu man. Ita ing mewala kaya. Maski mibalik ya king Apung Ginu, mibalik ya karing anak na, nung e mibalik keng kayang katutuan, maging tapat king kayang aus, e na akit ing panintunan na. Bandang tauli tinalakad ya at ngana kanaku, "Among, balu ku na nanung mawawala kanaku. My faithfulness, ing katapatan ku, nanuman iti." Dinuku ya, pepasalamat ya kanaku, at saka ya meko. E ku na pu kwentu nanung pinta na after that. Pero maniwala ku, uling megi yang tapat kaybat na nita, megi yang masaya, maski nanung pinili na. Amen? Amen. Aku pin pu. Anyway. Kadua pu. Neng kai ating mapilan bage na kailangan mawala pamu bayu taya akit. Dakal bage keti king yatu na kailangan mawala pamu king panimanman tamu bayu tamu akit. E yu pansin ding kekong familia, baliwala yu la. Potang mate ya ing metung karela, kanita me amis at kanita me panintunan. I tatang ku pu e ke pansin anyang mabie ya. Ay, ikaili-kaili ke mu. E ke man dinan panahun. Anyang akakwentuhan ke, bayu ya mate, at naku kasuelu. Sabi ku, biasa ya naman pala ing matua ngeni aku. Kaluguran na ku rin pala, ngaku makanyan. Kaybat na nita, mete ya. At anyang mete ya, kanita ke pu panintunan. Kanita ke amis i tatang ku. At mebiasa ku kanita, anyang ima ku, mebie ya pu, 20 years pa, kamate nang tatang ku. Kanita e na ku magkamali. Talagang ebayan ku ne, liklukan ku ne, mekipagkwentuhan ku ne ima ku. Ban kanita mawala ya man, e ke amis. Makanyan mu naman pu king bie. Potang mawala na ing metung bage kekatamu, kanita taya pamu amis. Atin pung kasabian keng English makanini, "You will find the value of one thing only when you miss it." Anya, kabang atyu ya kekayu, parangalan yu la, pasalamatan yu la, dinan yu nong halaga. Datang ing panahun, mawala la rin kekayu. Inang yu, ima yu, ring anak yu. Lakwan da kayu, datang ing panahun. Bakong e sumisi, ngeni pa, sabian yu na karelang kaluguran yu la. Amen. Amen. Katlu pu. Yu kalinuan detang mumunang adua. Mumuna, dapat kilalanan yu nanung mewala kekayu. Kadua, ating bage keti king yatu kailangan mawala bayu tala akit. At katlu ini, dakal bage mu naman keti king yatu na istung mewala, e tana bitasang akit at abalik. Dakal pung bage keti king yatu king bie tamu na ustung mewala, e tana diretsung akit ampon abalik. Ing oportunidad, halimbawa, istung linagpas ne keka, e mu ne abalik pasibayu. Ing oras, ing panahun, istung linabas na, e mu na abalik. Megastus ne ita. Ing kayanakan mu, youth, malilyari ya mu minsan keng bie mu. Istung metua na ka, e mu na abalik ing kayanakan mu. Ing innocence mu, pagka-inosente tamu, e mu na abalik. Istung mekabalu na ka, menakit ing mata mung, ay, mawala na ing innocence mu, at e mu na abalik pasibayu. Ing tiwala, istung mesira ya, ngara ring mapilan, e mu ne abalik ing tiwala. Dakal bage keti king yatu, istung mewala na, e mu na abalik. Pero tandaan niyo po ini, nanu man mawawala king bie, ing Dios, saupan na kayung manakit aliwa. Ing Dios, saupan na kayung manakit aliwa. Dinan da ko pung alimbawa. Atin ku pung kakaluguran kanita, sisimba ya balang Domingo, pagsabian na ku. Anyang minsan dintang yang kekek. Among ngana, sabi na pu ning doktor, kailangan kung maputut aduang bitis, uli na ning diabetes ku. E ku bisa amu ngana. Makananu ku lumakad, makananu ku mamasyal, makananu ku marap karing taung putut a bitis, e bisa. Garing familia na, mekisabi la kanaku, reng anak na, mekisabi la, pwede yang miligtas i tatang da nung maputut ya bitis. Grabe na ing sugat na keng bitis. Kailangan lang maputut talaga. E pu bisan talaga, e pu bisa. Bandang tauli, akumbinsi da yata, meopera ya ining kakaluguran ku, at meputut ya aduang bitis. Mewala la ring bitis na. Pilan pung Domingo itang e ke akakit sisimba. Bandang tauli, kalabas na ning 3, 6 a bulan, ikit keng pasibayu, sisimba ya, maka-wheelchair ne ngeni. At anyang lapitan ke, at ne kanyaman timan keng lupa na. Pangaku keng sarili ku, balaku sang malungkut ya uling mewala ya aduang bitis. Anyang lepitan ke pu at nekasaya. Amo, ngana, mewala la reng bitis ku, pero uli na niti, ikit ko reng familia ku at ikit ke ing Dios. Salamat pu, Among, ngana. Mewala ya pin bitis, pero in the process, ikit na la at akilala na la ring familia na at ing Apung Ginu na. Kalub na king pisamban, melakwan ya ing asawa na. Ngana ning asawa na kanaku, "Among, dakal pu salamat. Manibatan yang meputut ya bitis ing asawa ku, e ne lulual, maratun ya bale ngeni." Yaman atin yang ikit, e dating akakit. Okay, ita mu pu. E ku balu nanung buri na ning Dios akit ku. Angga pu ngeni mawawala ing pusu ku, angga ngeni mawawala ing sikanan ku. Maniwala ku atin yang buring akit ku at ibie ning Dios kanaku. Uli pung kwentu. Minsan pu, mag-fill up kung form. Ito nga form. Name, lagyu, address, ID picture. Ngana, kinua ke ing ID ku. Atin ku keng drawer, linwal ke. But finill up ku retang aliwang kai. Family, brothers and sisters, makanyan, makanyan, makanyan. Anyang idikit ku ne sa ing litratu kung ID, e ke akit. Anintunan ke, e ke akit. Balu ku linwal ku ne, aku, e ke akit. Biklat ke ing drawer ku, ala e, pengalkal ke, belit ku ing lamesa ku. E ke akit, e ke akit talaga. Lukan nge ita, aku, e ke akit. ID ku, e ke akit. Anyang maluat na, sinuku na ku aku. Hay. Makadikit ya pala kening gamat ku itang ID ku. E keni. E ke ikit. Makadikit ya pala keni. Minsan ing Apung Ginu, mimisip ya pung lugar nung nukarin ya pwedeng salikut, ban kanita magkasakit tayang akit. Mimisip yang metung a lugar, ban kanita magkasakit tamu ngan, nukarin taya pwedeng akit. Nukarin ku kaya salikut, ngana ning Dios. Bandang tauli menakit yang lugar, ban kanita e taya agad akit. Nukarin ite? Sinalikut ya ing Dios karing pusu tamu. Ing Dios atyu karing pusu tamu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Malugud tala pung idaun ngeni ring kekatamung panalangin king Dios, nga tamung maus kaya: Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Itamu ngan pu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ing Iglesia ning Dios, iyatad ne ing mayap a balita ning pamakikasundu at kapayapan king kabilugan a katawan, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding talasalpantaya karing anggang iglesiang Kristiana, akatabnu re ing metung at metung king espiritu ning pamikasundu at pamikaluguran, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding alagad nang Kristo, labanan da ing sablang anyu ning dewakan at pamikasala, a e kokondena o misasakwil karing dinapat kareti, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding pari, maging mipababatal at mapamakalulung ministru ning sakramentu na ning pamakikasundu, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Para pu karing sabla tamung intensyon, lalung-lalu na pu ring manyawad karing kekatamung panalangin, para karing kapatad tamung miyangubie, i Mang Priscilla Aguilar, para pu karing sabla tamung intensyon, karing familia tamu at karing kakaluguran, tahimik ta la ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, bista man ing kai magwala kami at mawawala, e ko pu sana sasawang manintun kekami. Ibie yu ing kekong lugud at pamantabe, ban kanita e na ke mantun aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu reting kekaming ain a daraun mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga. Alang kupas ing aus mu kekami king metung a bayu at lalung makapagmulalang bie. O Dios ning lugud at pakalulu, parati kang makasadyang mamatawad, makasalanan kami, at agkatan mu keng manalig king kekang pakalulu, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-birthday, i Brian Ocampo, Lander Gaza, Nicolas Dizon, Alvin Bustos, Francel Teope, Fernando Feliciano, Mario Tayag, Jamie Henry, Jemina Arin Vitug, para pu karing Martha's Group at para king kaladua nang Priscilla Aguilar. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan, king panyatang na ning Ginu ming Jesucristo, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panaun ning kasakitan, e mu painalingwan. Sasabian dang papalita, laganap kasakitan, kaularan at magkulangan, ing karelang kabiayan, e kaya iti paganakan, e katang mapalibay, maranas ing kasakitan, sariling kagawan. Ing anak na binye ne kekatang makasalanan, nanu pa mung pagkait na ing kekatang kabiayan, manalig tamung lubusan, ing Dios a tutumanan, ing lugud na e biasa kubukas, neni't kapitan. Metung mu pung kapabaluan, bukas pu anggang Lunes, atin tamung misa alas 5:30 ning gatpanapun. Iti pu para king Triduum at atlung aldong novena para king Dolorosa, September 10 to 14. Kafiesta na pu ning Mater Dolorosa, September 15. So, atin pung misa anggang Lunes, bukas pung gatpanapun. Kadua pu, e na ku papamun kekayu, makasawa na, atyu ku naman atyu. So, mipamanalangin ta namu pu, anyaduan ku ing kekayung panalangin. Anggang metung mu pung Bapu Maria, midaun ku metung sakripisyu para king Ginu, para kanaku pu. Midinan na ku pung schedule, baka ini pung bulan na ning Oktubre, sa karin ku pu maopera. So, dakal a dakal pu salamat king pamantabe yu, panalangin yu. At mikit-ikit tamu pung pasibayu. Salamat. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Para kekatamu ngan pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Metung ya mu pu ing assignment tamu ngening paruminggu, panikuanan yu pung mamialung salikutan karing anak yu minsan bengi pu ngening paruminggu. Okay? Pangaku, mamialung kong salikutan karing anak yu ngening paruminggu. Kaybat pu retang bisang pabindisyun holy water, kaybat na ning tauling kanta, lumapit la pu kening altar. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.